O ano na, buli ni ina niyang sapaw. Kabago pa ako nin padurudagdag sa barahang buli ni ina niya, baga perde na naman ako. Tagay daw tabi ngani ako, manay. O, sa buli ni ina niya, draw. Draw na hayop. O, hanto, kwadro. Buli ni ina mo. Aw, na mga baraha. Ini, masi ngani ako, manay, sapaw man ako, o. Buli ni ina niya mga baraha to. Baga pang-iwang na hayop. Ikaw, kabago ka pa ning pastor sumsuman, ha? Uya ka pa talaga sa kataning ko. Isog-isog daw doon. Kami ako nanggagana ta. Ang perde, matangway, ha? Buli ni ina nyo. Ano ta, puro malunggay tong nabubunot ko, baga ako yung matangway, ah. O, hits. Buli ni ina niya. Ano pang pigahurat mo, manay? Pagturtangway na. O, buli ni ina mo. Ikaw, kabago ka pa ning pahor hits, manay. Buli ni ina niya. Baga mas madali pa mag-move on kaysa sa buli ni ina niyang tong-it na to. O. Ma, ma, ya hanap ka ni Papa. Ya paparibod ka daa ngona ta may daa nahanap yung kiyang brief. Tarmi daw yung si ama mo na may magparahamas-hamas. Buli ni ina niyang. Pagpurgo daw dun ki May Kunching ning sadong bilog. Kumbaga mapiperde na naman ako, kakahamas ninyo. Puro kamo mama, mama. Pag ako natigbak, kahihilak nyo to. O, sapaw na naman. Buli ni ina niya talaga.